Dry food kucing yang ada potongan daging asli. Beb, sini aku kenalin sama makanan kucing yang tinggi nutrisi dan protein. Terbuat dari bahan natural, no pork dan gluten free. Formulanya mudah dicerna, probiotik dan prebiotiknya mengontrol keseimbangan bakteri baik. Ekstrak yucca-nya mengurangi bau pup anabul, taurin meningkatkan kesehatan mata dan jantung, kibelnya terbalut daging, terus kuning ini potongan daging yang diolah dengan teknologi canggih. Anabulku suka banget. Selain menyehatkan, ini bantu menutrisi bulu biar lebih bagus. Pokoknya kamu harus kasih makanan sehat buat Anabul. Check out di keranjang ya.